Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Moulana Akhtar sáb ze, asól mazé, añárar maincé uwá dur no bábe, jazbati hotá hoó, jazbati fáisala goré. Toi jinis hodún báfibar táke de ikká hodún tawajju honikka no za. Masalan, yián thaim fai yián hotá hoiré. Añí eçé one Saudi Arab, arzon Malaysia, bibinno decot añára así, añára cántit así hísabe, añí yátolla yián uore beci focus goríbo. Añí ze decot táki hé decor mindset loiyóre añí eçé así. Toi ehón sailé, fissá fire sailé añí, añáttu honó tokolif nái, añár fuzzaindottu honó tokolif nái. Aijja añára háitaire ehón neriyum beinna abar háibolla asé né asé, honó ekzon raite hámla goríbo né no goríbo, in hodún jinis ar realize gora foribó diya, nizottú nize. Toi situation añárar sailé añára hár etebare duniyar jonnotot edún bare así. Ar añárar bade dusra dorjar in óilde refugee camp-ot. Hítara héçe tákileyó ekcóttan ferecani. Fati fati maramari dibo né. Ehón fottí añára fúnir de one. Uitare dóri loi giyói, itare baijjar, uitare fuabar aguwa gorí félai, folna, dosna, in hone gorédde afosot. Toi tisra category de Arkanor bútore, yar de aró beci bura halot, eto bosór foijjonto. Moge maribo né, military maribo né, bazarot gele kessú kini no farer, besi no farer, bukun háli loi feler. Abe bela tini zubar, tini bar Rohingya ya, tin category, in beggúnor mindset dhoilla foribo. Te dhoilla keéngori óibo, añárattú ki lage de, etolla hámica ziyán añí hoi, fori ek zagar mazé añára RPD bot ziyán hoi. Añárattú ziba national charter misakul wotoni hoó, iba beci zoruri. Ibar mazé tamam jinis mazi, hal, mustakbel. Tuáñr mazi ar halor uore tuáñr mustakbel mutaayyen óibo de rasta iba. Yián gorí baade, ela duniyar uzu zodi añára saidde óile, 10, 15, 20 bosóror mazé zedún decor mazé niki akoliyot hoó, masalan, akoliyot hoile ela Philippine-ot asé, Thailand-ot asé, ítara keéngori hók fai musolman ine. Yar bade añárar muntu Afganistan asé, mukum mesal ókkol, yar bade yar bútore Folostinor mosola asé. Te beggúnor mazé añára yián fai de ki realize gorí, zere tuñí tíaiyó, dóro gorí ore ducmonor muntu Allar uore tawakkul gorí, tuñí héçe kamiyab. Kamiyab motolob, cóhid óibo, one yar bade zokmi óibo, in óibo, in óite óite zettór mazé Allah taala estekamot sáte onorare tíya gorí raikké, uggúa jamaat ók, ekkán uggúa koum ók, to yar bade kamiyabi onegane aste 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 aibó. Zodi 9 October no óito, duniyaiye kes yiánore engori átot loito né, no loito. Genocide óiye, kes zoma goijje, Kofi Annan Commission óiye, in beggún apnar zagat beggún sóiyi. Result aiccé né no óiye. 9 October bade Rohingyar uore bakaida film boinne de né. Hoi faro né onora, in bakaida film boinne. Ibare iya YouTube-ottu ítara delete gorí diba lage. Añí kissúdin age yián zettót check goijjí, saidde delete goijjí. Yar agottu fura iba sai félai. Toi Rohingya ki de yián héttor mazé zainni. Aijja hono aijja sirif ARSA-re hemayot goron moksod no. In beggún añárar jamaat. RSO ók, yar bade Islami Mahaz ók, mane Arkan Rohingya Army ók, ziín ók goi. Toi iíne nizor nam, nizor wujudore borkorar rakíbolla kucíc goríbo diya. Ela zettún foijjonto tuñí e jinis yiánor mazé kamiyab no, tuáñr muzakerat ze hono zagar mazé ki óibo de, fail ói zaiboi. Table talk goríba, tuáñre háito adde kissú sanda manda diyóre duñrai diba laibo. Zettór mazé tuáñr party ba dóro gorí tíyaibo, mari faribó, te ela bisarot aá foribó. Uá foila hóratot aiccé de, hórat diyé de sirif, yá aibó de bisarot. Ela héçe zodi ze honikka yián bábe dóile noiya añára ar uggúa banaiyum, inti táiyore, Dubaittú táiyore banaiyum, ya Saudi Arabottu, ya Yurupottu banaiyum, in mon kela hái faribó de, mon kela háibolla, héyali polau hoó, mon kela hoó, inor foicá no fore. Tuñí Google-or mazé goliyóre ehón fura Amerika berai ai faribá. Fura Netherlands óite bade Australia, yar bade zehón Dubai ehón beraitó só, Burj Al Arab sá forer, Burj Khalifa sá forer, net-or mazé goliyóre saiyóre berai ai faribá. Íba bera loiyóre, bera uba loiyóre forok. Yá yó héyali polau, zibá fagar, mon kela, mon keya zin alok. ziín asé ínoré doró goró bái. Eddúr duróttu táiyore faáthi lamon giya gorón ín honó eddúr asán no. Báfedde moksód ki, ítarattú gúri gari kessú sanda goróna. 2012 bade bout manúic aññí siní de, sirif añára hátiyar banaiyum, hátiyar diyum, fonna goríyum, eén goríyum hoiyóre miliyoniyar ói giyé, Saudi Arabot asé manúic ín zinda asé. Zetará hátiyar loiyóre ham goré, ínoré dei no fare, ítara kiyólla dei no fare de? Ítarar biznes boni zaibói. Te añárar maincé jozbati hodún boyan di féle kiyólla, íba hoódde yar añáttu de honó forok no forer. Ó bái, tottú de forok no forer, tor koumor uore forok forer de honó boyan yíanor zoriya. Héilla koumor bútore fosad félai de honó engoró no mati táko. Kuwwote neki nadari bad makun hoóde endilla ba. Gom gorí no, hóraf no goró, no mati táko. Zetará goré tará bas dua goró, Allah taala zodi tará ekhlase niyote koumolla ham goré de óile kamiyab gorók, noóile tará ibirot banai douk duniyar muntu zodi. Te etto bosór ín añára dekí dekí aiyí de no niya. Te ehón rasta íba bade ar nái de. Tuñí zedún muzakarat goríba goró, Kacmir ola yá aijja ho bosór óiye, UN Akwam Muttahidar mazé Kacmiror karardad fas óiye, ítara hókke ane eradiyot hoó de íba tará húd muktari eriya. Pakistan loi no tákiyum, India loi no tákiyum, tará aksoriyote bút di zikká óikka. E giya híbar uore aijjó foijjonto faisala no ódde kiyólla, Kacmiri ókkol komzur. Pakistan ítarare indi suñi suñi hánne, bai bai hánne, untu India ye hárbo. Tará fici giyói. Añára Rohingyar mosala endilla to. Añára eddúr fica zargói de dini decór mazé. Mane suri gulat forok, gula surit forok hoó de zinis íba íba yá. Pakistan amolot mazé añárar halot hontó gom accíl, añára ki faiyé mazé Bangladec Pakistan accíl diya. Same zinis íba Folostinot óiye. Ítarare Urdunot far gorai diye, Arob decót far gorai diye, beggúla ítara to asé, tarár mosala hól no, Yasir Arafat tolla. Yasir Arafat zeto gorí no fare, zeto Hamas uiththé, aste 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 faisala ói zargói. Te ei zinis ín endilla. Jobor adde zulum ín bilkul ó, lekin ínor mukabela mazé zetará tiya, Allah tará kamiyab gorí, zen añárar muntu Siriyar halot. Toi ín beggún buzá foribó. Uggúa manúic tuñí WhatsApp ot hotá hoór, tuáñr hotá gánor zoriya koumottú faida ór né náki nuksan ór, yián báfi saá foribó. Ar zodi nuksan ór de óile, tuñí na gom asó tuáñr fuzi yián loi, Allah taala yé ekkán endilla halot tuáñr bútore foida gorí dibo de, tuñí óto dilla besukuni dai zaiba goi. Kiyólla, tuñí koumor bútore ektelaf dhalot diyanor sobob zibá boinno híballa buli Allah tuáñre óto diyanor giya duniya bori diba laibo. Etolla maincóttu báfi sinti jozbati hotá no hoi, báfi sinti hoó foribó. Jozbat tuñí dakó, tuáñr koumoré dakó, rifuji koumoré dakó, taráre híyan ma barang ekta goró. Itará zinis híyan ma hoó, tuáñra aijja edún zulum gorédde, tuáñrar fisé añára así barór ín. Tuáñra héçe asó de ín bútore ín mozbut goró, nizor hókolla nize tío, ar zone honó loi no dibo. Híyan ma jozba bilkul dahái faribá. Eén no deki hodún manúic nizor hókolla tíaiyé. Híinoré tuáñrttu edara asé né, tuñí fotuwa loiyó né, tuñí yián goijjó né, tuñí uán goijjó né. Allahu Akbar. E ziín añára aijja 9 October baade lóti fúni aiyír ína. Allahu Akbar. Allah ye sói somóij douk baral koum ibár ulamaye keram, activist, zedún poralika murubbi daran asé, ziíne WhatsApp or mazé hotá hoór, koumolla hámdordi rakér, Allah taala hítarare sói somóij douk. Zetodin foijjonto tuáñra ek hotát ai no faró, ek hotát aibólla tuáñrttu national charter hoiddé íba hámaha laibó. Arbi hoilé misakul wotoni íba tuáñrttu laibó. Noóile zodi ki óibo de, endilla fitna ókkol uçát táibo ya. Dui sair zone hoibo de añára Bangladec loi mili zaigói na, Masum Cunduri Bangladecóttu tái fariyum. Ar dui sair zone hoibo de ki na, Bangladec loi kiyá militam, Bormar loi óde Mog loi miliyóre añára Arkan azad gorí felaiyum hoibo. Ar hodún óde Mog dekíle añáttu de gaa furi uçé, añár endilla endilla Moge añár edúnor mari felaiyé, añí tarár mariyum, añí alok loi felaiyum bóle añáre Rikain Pirin yián alok gorí di felok. Héinla gorí goríyóre ektelafat ókkol yá samne uçíbo. Íinoré midiya ye estemal goríbo. Take Rohingyar kes komzur óibolla bóliyóre. Ín beggún no óibo, toi ebela ki gorá foredde? E koumi zettór mazé, zettódin foijjonto kounsol, koumi kounsol no bone, zettór mazé niki misakul wotoni añárar ín no bone, ín no aiyé, endilla ódde rastar mazé añára fakka fakka tái fariyum de Boni Israil dóil bua di tigiyar mazé zen taráre azabor cókkolot Allah taalaye fakkara fakkara rakíl, 40 bosór foijjonto añárattú hoto 40 guzori zaiboi. Añárar ektelaf zetodin no fura, añára zetodin foijjonto ek ejendar mazé ai no fari, etodin foijjonto añárar ine no furaibo de. Gore gorat táibo, mane yar bade more morat táibo. Óto añára beggún ba bidece bidece óto aste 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 beggún furai zaiyum goi. Morat beggún to foribo. Nosol bade aibo de ine, tara yián hoi no faribo de añára hoçiyar. Añára ki bilai naki bak? Naki añára dunuwa no, hono balluk no, hono nizore nize ar no sinibo. Kiyólla no sinibo de? Ehón halot dehó de ne? Beggún lage, passport lager. Bangla passport loi diyé de operation, Pakistani passport loi diyé de operation. Kiyólla ite dece anore dec no buzar, passport to loi aiyé. Arob decot aiyé, Saudi Arobot ók, ya Dubaит ók, ya Europot ók. Ehón sinta óiye de ela ki goittam? Europot óile ite din basai no farer, izzot basai no farer, fuaindor loi. In beggún samne zedún gom táibo to Europor mazé, tara to ferecani yián. Iman asé to, ehón iman basai no farer tara. Arob decot óile ehón passport ziba loiye dece anore te foila no mane. Pakistanore adde Bangladece hingsa goijje. Ya ze tuáñra passportor mazé tamam jinis sói gora fore, ya bazi giyé sinta dóijje, matá mazé di fore. Te tolla no bagor só boni faribo, no bilai só, age bade no solin. Hazi zaibo duniya fore, ki goribo de, ki no goribo de, hoi, e perecanir mazé, aleme borzokhor mazé, zetodin foijjonto kiyamot aibo ya, zilla niki dofon gora, illa táker, e koum iba illa matá zaibo de, tazabzubor mazé. La ilaha ulai wa la ilaha ulai. Illa matá zaibo de. Te in beggúnor hál to dóile, zen hamica hoi, Koilasor mazé ARU. Itara ham in no gore, añárar Daktor Wakaruddin sáb duniyattu furai giyé, bái aicce, Mastor Ezauddin sáb kessú goribo fán lager, ibar hábare ine kule miliyóre gorok, añára to dua yián gori. Zoruri no har ekkán ham añár zoriya ók, onor zoriya ók, na. Zitara asé itara í gorok, añára tarare sirif hemayot gorim de, hósela diyum de. Lakin tará yó ere zin hábare in ókkol fúañti asé, gorér de yián dahá no zar. Bos ki ar nam óile óiye. Ei nam yián loi hodin tákibi? Eilla nam loire tuáñra Pakistan zaire ze tokolifot foijjó, ARU r zin niki ya, Daidaur kualar inor hotá hoidde. Yián fúnile itara hoiyóre bodi in more hoddé hobo de zaibolla. Tuáñrar hálot añára dekkí Pakistan mazé kengori sur gori gori tuáñra táikko de. Honikka 10 bazile pecab gori félai de illa dók táikko. Wallah, wallah gori de Allah basai rakó kinore ze bura hálot inor uore giyói. Hilla Bangladecor mazé ze hálot giyói. In beggúnor story profile añárattu asé. Añára no hoi diri jinis in. Iyai zodi tara zodi yián hósh ke nakhun loang hoduwa, aijjó foijjonto hósh tarattún wáñi dóile. Mane, arekbar tara de hálot ibat foribo. Yar agottú yó gom accíl, Saudi Arab ma tara, baade hálot ói giyé, sofor óiyore illa illa. Yar baade ze uggwá muckilottu tara guzari, zindigi guzari abar aiccé. Iyai yó saidde de, ó agor iba hálot itarar. Abar foribo duk inor mazé itara. Yalla, koum loiyore kilwar goredde. OIC banai diye duniyai maner ARU re. ARU re zodi age ham goitto no dedde óile, itara dom zimmadar óiyore, itara bura hálot in añára guzori zaile, tuáñra dekiba, nojuwan nosole dekibo, tarar uore ki honle lanot in aiyé din. Zeilla niki aijja har ekkán kilipor mazé, ya to Mastor Nusran sábe gail fúner, ya Daktor Yunus sábe gail fúner. Kiyólla? Ze Mog loire tuñí thokkor loi bolla tuñí RSO banaila, tuáñra Bijaporottu alog óila, duizone ektelaf gorí uggwá Arif banaiyó, ar uggwá RSO banaiyó, Mog hín lela tuáñra mili bolla abar nomainda dibar, tarar muntu hát juçor. Yar bútore zedún foijjonto Mog loire miliyore iya gorer, kesomar nam der, nelar folna, in manúic hín honnún? Tuáñra sob ei duniyar uore zalaloti yar toro boro ar no lage insanolla. Insanor tobka hísabe insan zolil ói zaibói fare. Kiyólla mamuli sá zinis udda illa cormindagir bais boni zagói de, hudkuci gorí fele. Ar hodún endilla begaret becorom táke de, itarattu inor hono asor no. E bas endilla eriya duniya jiya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah.